kadokave kero karcho pejutdetsi non abangke itum dak Duarbagori Education EM Richard Tokbi ahin pen amun ritin aphan tame kechepanong do, laso ke kaputhak kangthanji aphansi nonke program enpo. Lasi labangso video nanglitum angton pen nanglangdunnon. Lasi non labangso non abangke chengponpo. Lasi non dak hong achatai alongsi paklangponpo. Lasi chorolo. Non abangke cake kangthanpo. Lasi abangphutin tame laso cake kangthan along program kedodun kethakdunji aphansi choningrilo. Dak ke, dak ke. Pan mana no jikon la. Apa na padu pen na. Oh, angbong dak mana dak ho. Dak ho. Lapu abang kali, lapu abang kali dulu ho. Arni abin. Oh, kali ti lapu ho, pu le dulu. Pu lang pangnon pu ho, pu lang pangnon ho. Oh. Non abangke ladak ilitum non kikhibom Sir Richard Tokbi, Education EM lo, alangli amun ritin aphan ta pini Christmas Day ahut alangtum isi amun ritin aphan ta cake isi kilo do. Laso abangso program si non abangke itum langdun nang. Kadokave nang samri nang dei. Itum la bang tok tin than nang. Aphrang itum Arnam alam pen asap chethan pon chom nang, en pon chom nang, lapu. Ilitum chethan nang nang dak. Lok angdengpi 2 angdengso 14 along. Kangtuinei adim Arnam adak atur lapen kangtuinei asining athak Arnam adak atur lapen pirthe athak alangli ning kedok amonit atum angbong ning kangsam pedonang. Lake Arnam alam lo, karjubang chenang Arnam ahirjume pedonang. Lasi ladak neli kachongvai dam abangke ladak aber-si alamthe alongsi neli enponji. Pirthe athak alangli ning kedok amonit atum angbong ning kangsam pedonang. Alamthe si neli enponpo. Lasi, please. Alangli mahang kechek nai itum kadokave ta. Alangliphan ning doklo tangte ilitum ke dei, ning kangsam lapen. Itum alangliphan ning dokpo lapen, alangliphan ning doklo tangte itum ning kangsam itum longlo. Dei, lapusi pini labangso ahin kedok, labangso cake kedokji lapen ingsamji. Lapusi ladak kejutsi lapen pangdardam, pangbardam tangte ning kangsam pedonang. Itum ning kangsam, itum ning kedok. Alangli ning kedok amonit atum angbong ning kangsam pedonang. Labangso ahin kecho pen abang si keno sami dei ning kangsam pedonang. Lasi ilitum lapu-an chethan non neli lo lasi. Non ilitum cake ingthan ponnang lapu en. Pastor lapen assistant pastor atum pensi labangso ahin cake ingthan ponpo. Lasi alangli pen po. Nangpiri dei, nangpiri dei. So nanglitum ahin pen ladak Karbi Anglong Autonomous Council kachari abang CEM Tuliram Ronghang lapen dak Duarbagori Education EM Richard Tokbi, alangtum ahin pen pini la Happy Merry Christmas labangso aphuthak alangtum amonlitin ta labangso a-cake isi isi kipi do. Laso aphuthak nanglitum amonit ta nanglelo. Nanglelo, nanglitum labangso non program en-etlo. Ante nanglitum labangso program entangdet pen aphi nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari Sir Tuliram Ronghang lapen dak Education EM Richard Tokbi, alangtum ahin aphan nanglitum pilo, nanglitum ladak Ronghangtui amondoli, nanglitum pastor hoi atum pen nanglitum akero kipiji ethe theni do ma? Chorolo so dak Duarbagori Education EM mate Richard Tokbi aphan ta lapen apar to Sir Tuliram Ronghang mate akero pilo, athe labangso dhorom lapen anpar party lam matha thepin pen ladak itum Dipluso Ronghangtui amondoli aphan sitame labangso Happy Christmas pu amen pen labangso pini Jisu Khristo amahang athek pu amen pen labangso cake api apot itum alangtum aphan ta akero pilo. Atum party dhorom pipin apotsi atum do-an aphan sitame atum party aphan ta akero pilo. Lapen apar tame lason thaksi la chot kalilang lapen labangso angbong tame dan dan chelodun do, latum ningkanvang ta pining ta ko pining ta nanglithulo. Ningkanvang aphan atum to akero pilo. Lasi latum along tame kaiketa atum arnam heng pidun nang.